No hullaachum. Thank you. I love y'all. Lana gar dingay nesh. Gabas? Dingay nash ingridanya ምናምን ዱቄት ነሽ አቃለሁ La fate puma kinada fate nesi ufachisa Shito kame sisi bite da sisi vai chanel sisa Kabina bol sisi kae boli bali da sibasa Darga ke sarkadu wada Kame sisi gurgur sisa Abba Khorbeza مالكون خربيس خلال تنقرتو مال جتان تيجين جاني ميك أنجي توك سمال جا ميجا مال باسانجي غافا باسا سكم دوت خربيسي غا نيهو ببسخا غرغرو فين تو أبا ديرا أكنان جتوري أبا خربيسا جناني بر هاي ديفامات غتي دبت دومي شانكا فالي دبشن مو سنورا كتاتاچا سديفوت هنتاو أفرو مغالا شمالي مو إيه تاتو شانكا فالين سينجي سانياتيس مغالا بر خربيسا ميتوين سينجي أنيس دوبا دبشنيتي ودل هرين بتدو مرغاخيتي مال جتي ندان دي سانجي نمانا خرستي معاوسي بيخا يتلقوا برزيدانت ميبالو كفتانيا سباي مبتاقا ينبرو أمريكا بتالاك سمي من نساو أبراهام لينكن الناتو أمارانت Did I see that shit right? What the fuck? It's okay. የነው የተወለድኩ አንተ ነው ጉራዩ ያደከው ሰርጉ ከረዩ ስም ማን ነው ስለው እንቧ ከረዩ my god. Did you? Did you? Shiba baba ilavana man tardena mekri levini min tarala shikra baba baba elevene don't even make sense put the rollie on my wrist so they know what time it is He didn't wanna fuck with me cause I'm the one He got all the drugs and I got all the guns Breaking news Raul Sena ijoollee TikTok akkam nagaa qabdanii fayyaa keessanii badee ture arrooli deebinee jirra waan haaraa qabadhee sii dhufi wanti haaraan waan ajaa'ibaati Yoni Manya rifeensa dhaabbachuu isaa dhagahee hangaasa Ibrahim Turki deeme hospitaala seenee erga rifeensa dhaabbachuudhaaf itti himatee booda
rifeensa bobaa jalaa yookiin ammoo iddoo biraarraa fuudha buqqisanii dhaaban. Kana wal qabate yoonii maanyaa dura rifeensa bobaa jalaa buqqisanii mataarra dhaabaniif yeroo yoonii maanyaa mataa tuqanii qirqirfata. As jalaa buqqisanii dhaaban waan ta'eef. Hangaasaa Ibrahim bobaa jalaa hin qabuun dhabanii oorruu gadii keessaa buqqisanii dhaabaniif. Baay'ee dhaabateera. Oorruu gadii keessaa buqqisanii dhaabanii fi yeroo dubara dabbaa qabdu arge mataa isaa kan dhaabata. ለሁላችሁም thank you I love y'all ለነገሩ ድንጋይ ነሽ ገባሽ ድንጋይ ነሽ እንግሊዘኛ ምናምን ዱቄት ነሽ አውቃለሁ